Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Wa ba'du. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ata'dhimi, ngagungngaghi, tor ato'adhi Khadimul Ma'had, Syekhona Muhammad Khalil, Dâmmangan Bârâ' Bhângkalan, salèrana sè molja Kakanda Raden Kiai Haji Fakhruddin Abdullah Salilul Khalil, sadhâjâ anggota Majelis Keluarga Pondok Pesantren Syekhona Muhammad Khalil, Dâmmangan Bârâ' Bhângkalan, dâlem hal ka'dinto, anggota Majelis Keluarga, Ketua Khadimul Ma'had, èngghi ka'dinto Raden Kiai Haji Fakhruddin, selaku ketua sekaligus anggota Majelis Keluarga Pondok Pesantren Syekhona Muhammad Khalil. Salèrana Katib Am, Sekretaris Majelis Keluarga Pondok Pesantren Syekhona Muhammad Khalil, salèrana sè molja Raden Kiai Haji Nasih Abdullah Sakhol, termasuk jhughân anggota, salèrana sè molja Nyai Hajjah Mutmainnah Abdullah Sakhol, ka'dinto anggota, salèrana sè molja Kiai Haji Muhammad Ismail Al-Askhali, ka'dinto jhughân anggota. Dhâddhi, bâdâna anggota Majelis Keluarga Pondok Pesantren Syekhona Muhammad Khalil, Dâmmangan Bârâ' Bhângkalan nèka terdiri dari unsur Bani Abdullah Sakhol. Sè dhâddhi ketua, pasèra sè dhâddhi pangasuh pondhuk, ka'dinto ketuaèpon. Bân ka'dinto ternyata keinginan terakhir dari almarhum almaghfurlah Raden Kiai Haji Fakhril Askhol, adhâbu è bâkto tangghâl 1 bulân Syawal. Dhâddhi, ternyata dân kaulâ ghi' tello malemma katamoyan kaka' du popo. Kènto apangghi Kè Fakhri è bâkto tellasan, Kè Fakhri kènto adhâbu dâ' kaka' ka'dinto, kaka' du popo. Manabi dâ' Kè Fakhri, alè'. Kè Fakhri adhâbu, "Engko' cè' terrona aslina rèya. Neng pondhuk Dâmmangan kanna' rè bâdâ anggota majelis keluarga, malè lo' èkadhibi'i pangasuh." Ternyata ka'dinto termasuk dari pangaterron almarhum, bân alhamdulillah, pangaterro ka'dinto langsung diwujudkan neng sa'at mangkèn. Dhâddhi, èpondhut dâri Bani Abdullah Sakhol, sè bâdâ neng Dâmmangan ka'dinto, mangkèn kalerressan Kè Fakhrud, Khadim Ma'had, maka beliau sekaligus ketua majelis keluarga. Sè kapèng duwâ', Kè Nasih, kènto katib majelis keluarga, termasuk anggota. Sè kapèng tello', Nyai Mutmainnah Askhol, anggota, dân kaulâ termasuk anggota jhughân. Kè Muhammad Ismail Al-Askholi kènto anggota jhughân. Dhâddhi terdiri dari lima anggota. Apa-napa ma' saka'dinto, sè partama lakar dâri keluarga besar Bani Abdullah Sakhol neng ka'dinto sè è Dâmmangan, molaè dhimèn lakar molaè adhingghâl Kè Abdullah ghâdhuwân ngen-ngangen akadhi ka'dinto. Sabâb nan-dhinan dâri Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif ka'dinto salaèn bânnè kèng terro èkadhibina, sadhâjâna padâ niyat ngabulâ, niyat abhâktè, niyat abhânto, niyat ajâgâ, bân niyat ngembangngaghi. Ka'dinto bânnè parkara kènè', bânnè parkara ghâmpang, namong èngghi jhughân bânnè parkara berrâ'. Dhâddhi, èkoca'a berrâ', berrâ', èkoca'a dhâmmang, dhâmmang, èkoca'a ghâmpang, ghâmpang, èkoca'a lancar, lancar, èkoca'a rowet, rowet. Dhâddhi, acompor dhâddhi sèttong. Mèla dâri ka'dinto, ternyata terakhir dhâbu dhâri Kè Fakhri, tangghâl 1 bulân Syawal, kalowar dhâbuwân lakar beliau terro madâ'âghina. Mala dhâbuna beliau lengkap sareng bahasa Dewan Majelis Keluarga. Namong kalimat dewan bhunten lo' èangghuy, karena dewan cokop neng Kinasih. Dhâddhi dewan lo' èangghuy langsung majelis keluarga Pondok Pesantren Syekhona Muhammad Kholil Demangan Bârâ'. Ka'dinto ternyata, dân kaulâ mator ka panjhennengngan sadhâjâ neng sa'at sèyang arè mangkèn, ka'dinto saèstona atas dhâbu bân papakon dhâri salèrana sè molja Kakanda Raden Ki Haji Nasih Askhol. Saèstona dân kaulâ ta' patot ampon, ta' parlo, ta' pantes, ta' kodhuna tor-ngator bu-dhâbu dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ neng arè mangkèn. Namong karna èpakon sareng Kè Nasih, bân malar moghâ'â ponapa sè èsampèyaghi dân kaulâ, mungkin malar moghâ'â bisa dhâddhiyâ mot-paèmot bagi sè ampon ngaonèngè, dhâddhi pangalaman èlmo anyar bagi sè ta' ngaonèngè, bân dhâddhi manfaat, bânnè ghun coma dâ' bhâdhân kaulâ, bânnè ghun coma dâ' panjhennengngan, bânnè ghun coma dâ' ka pondhuk, tapè manfaat jhughân dâ' ka masyarakat umum. Ka'dinto, sabâb mangkèn ka'dinto apolonga panjhennengngan sadhâjâ, molaè dhâri santrè, alumni, simpatisan, muhibbin. Ponapa sè èatorraghina dân kaulâ? Taon 1995, Syekhona Muhammad Kholil bin Abdul Latif langghâr ghân ka'dinto. Ghito, sè palèng tèngghi. Ghi? Bânnè sadhâjâ, bhunten, bânnè. Nèka tako' bâdâ sè onèng kèng kaloppaè, otabâ bâdâ sè ta' onèng sama sakalè. Taon 1995, Syekhona Muhammad Kholil nan-dinan langghâr ghân ka'dinto. Bân tèyang ka'dinto sobung. Bânnè nan-dinan Syekhona nèka. Nèka jhâmanna Kè Abdullah. Anapa mè' èpasang polana rempa'a lambâ'? Dhâddhi bhunten, nèka la-kala kèng mornè èpasangè, ètambâi panyangga kèng polana rempa'a lambâ'. Nah, ka bâbâna, ka tèmorra, kènto lantai èpakabâbâ sè abângon sampè' ka tèmor Kè Abdullah Sakhol. Mè' èpakabâbâ apa napa? Dhâbuna Kè Abdullah dhimèn, "Engko' tako' cangkolang dâ' Syekhona èpakabâbâ'ân langghâr." Nèka ta'dhimma beliau. Dâ' enju'ung dhibi'. Sè èladhin, sè èterrossaghi. Lo' èpaloros lantai karena ihtiraman, ngormat dâ' ka lalampana Syekhona. Ka'dinto. Dhâddhi kènto, ghi. Bân dhimèn lo' kadhi ka'dinto, bâdâ paghâr. Nèka. Paghâr dhisa'an bisa èbukka'. Nèka mungkin mon bâgiyân sè nyar-anyar, sè kaburu taon 2000, lo' ngaonèng, lo' ngaghâli carèta ka'dinto. Mon seppo-seppo mungkin ngaonèngè. È bâkto taon 1925, Syekhona Kholil wafat, kepemimpinan pondok pesantren ka'dinto ètegghu', èlanjuttaghi sareng pottrana Raden Kiai Haji Imron bin Kholil. Panjhennengngan, dân kaulâ, termasuk dân kaulâ, mungkin tadâ' sè nyapo' dâ' Ki Imron. Namong bâdâ parcontona sè padâ sareng Ki Imron dâlem kasahariyanna, manabi panjhennengngan onèng Ki Kholilur Rahman, maka panjhennengngan onèng dâ' Ki Imron. È bâkto Syekhona adhingghâl, èghântè Ki Imron, Ki Imron ka'dinto majdub tamaman, loppa dâ' ka alam. Sahinggana beliau lo' toman apangghi orèng neng ka'dinto, lo' toman mangghi'in orèng neng ka'dinto, lo' toman narèma tamoy ka'dinto, tapè justru neng pèngghir sèrèng sè serrèng apangghi. Mungkin masyarakat daerah Bhângkalan Kadhâjâ sampè' dâ' Ketapang, sampè' dâ' Ambunten ternyata. Dâ' Songennep. Kènto bânnya' lalampa-lalampa nan-dinana Ki Imron. Ki Imron kènto manabi panjhennengngan onèng sejarana Ki Lilur, èngghi ka'dinto parompama'anna Ki Imron. Majdub tamaman. Bahkan Ki Imron ka'dinto è bâkto sèdhâ bânnè wafat neng Dhemmangan, tapè wafat neng Sapolo. Sakantos mangkèn bâdâ kamarra, bânnya' orèng hadir neng ka'dissa'. È bâkto ka'dinto, Karena seorang Kè Imron, penerus pondhuk, dâlem kabâdâ'ân majdub, akhèrra sementara èastanè mantona, Kiai Haji Muntasor bin Muhammad. Mantona Kè Imron, èparajhi'in Nyai Nadifah, ghâdhuwân pottra Kè Zubair Muntasor. Dhâddhi, pondhuk Dhemmangan kènto salastarèna Syaikhona ètegghu' Kè Imron, Kè Imron majdub, akhèrra sementara ètegghu' sareng Kè Muntasor. È bâkto sekitar korang 2 taon, korang sataon wafaddhâ Kè Imron, pas adhâbu dâ' kabulâ'ânna, "Tang dâmar konè'è." Adhâbu sakèng, "Tang dâmar konè'è." Èngala'aghi bi' kabulâna dâmar talpè'. Ka'dinto, Kèyaè. Bânnè rèya tang dâmar, tang dâmar ghi' bâdâ è laong tasè', ghi' bâdâ è Jhâbâ. La dhuli konè'è. Ternyata, sa'at ampon adhâbu ka'dinto, Kè Abdullah Sakhol, palèman dâri pondhuk, salastarèna mondhuk, pas èpakon nyabis dâ' 10. Kènto dâlem masa-masa ka'dinto, kepemimpinan pondhuk la aghântè polè. La bânnè Kè Muntasor, tapè èpassra'aghi dâ' Kiai Haji Fathur Razi bin Zahrawi otabâ kaka'èpon Kè Abdullah Sakhol. Kè Razi. È bâkto Kè Abdullah dâteng dâri pondhuk èdhikanè sareng Kè Imron, langsung èdhâbuwi bi' Kè Imron kalabân ngangghuy bahasa isyarah, bânnè bahasa jelas, langsung dimengerti. Dhâbuna Kè Imron dâ' Kè Abdullah, "Makè bâ'na andi' lomarè ghântheng mon lo' èangghuy ghâbây apa? Angghuy lomarèna, malè amanfaat, aghuna." È bâkto ka'dinto Kè Abdullah ghi' lo' paham ponapa maksod dhâbuna beliau. Sampè' èolangè du kalè sareng Kè Imron, "Mon la bâdâ lomarèna, èssè'è. Ghuna'aghi angghuy malè amanfaat." Ghubâr dâri 10, langsung dâpa' ka Dhemmangan, adhâbu Kè Abdullah dâ' Kè Rosi, è bâkto ka'dinto kaka'èpon pangasuh pondhuk Dhemmangan, pondhuk ka'dinto. "Èngghi mon sanèka, Ka', torè kaulâ mabinè'èn." Nèka dhâbuna Kè Abdullah. "Iyâ, bâ'na la abinè, ayu." Akhèrra Kè Abdullah tapangghi sareng Nyai Sumtin. È bâkto nyampayaghi dâ' Kè Rosi, "Kaulâ mangghi pon, nèka bâdâ kalerressan Nyai Sumtin kènto orèng Jombang, amaèn ka Majhâdi'âng bârâ' neng daerah, napa nyamana kènto? Kabârâ' Masjid Agung, apa nyamana? Bânnè, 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 bujâ'ân. Pangèranan. Pangèranan. Amaèn ka Majhâdi'âng. Ka'dinto tapangghi sareng Kè Abdullah, èkabâlâ dâ' Kè Rosi, "Nèka kaulâ nemmo, Ka'. Rèng binè' èkabinè bi' kaulâ. Nyamana Sumtin, orèng Jombang, nèka bâdâ è Pangèranan neng romana pamana." "Wa', rèng Jhâbâ, pola nyarè rèng Madhurâ bhâi." Dhâbuna Kè Abdullah, "Èngghi empon kaulâ la lo' abinè mon bânnè nèka." Dhâbuna Kè Abdullah. Nèka dhâddhi makè jhâman lambâ' padâ kèya, bahasa romantis, bahasa nèka bâdâ. Iyâ la, engko' ghi' mator ka Nyè', mator ka Nyè' nèka mator ka Ummi, dâ' Nyè Romla, karna bâdâ Nyè Romla. Èngghi mon matorraghi. È bâkto Kè Rosi matorra dâ' Nyè Romla, Nyè Romla neng dâlem lao' nèka. È laong aula. Lambâ' bâdâ dâlem madhep ka dâjâ. È bâkto Kè Rosi maso' ka Dhemmangan dâ' ka'dinto, karna Kè Rosi kènto dâlemma neng Syekhona Kholil duwâ' dhimèn, neng Katèjân, Dhemmangan lao'. È bâkto maso' dâ' ka'dinto, dâpa' dâ' tanèna halaman dâlem sè è lao', la bâdâ labâng kowarè, labâng mantan, bâdâ tolèssa, "Selamat datang dunia sampai akhirat." Dhâddhi abâli polè Kè Rosi, "Yâ, yu' èpènta, yâ, Nyè' la ngabây labâng kowarè, la kasokan." Dhâddhi ghi' lo' mator la bâdâ tolèssa. Nèka. Salastarè ka'dinto, dân kaulâ mator ka panjhennengngan, karna èpakon Kinasi. Dân kaulâ mangkèn mator ka panjhennengngan ka'dinto adhâsar tello'. Dân kaulâ bânnè atas nama majelis keluarga, bânnè atas nama pribadi, tapè dân kaulâ adhâsar atas nama tello'. Ashol sejarah, ashol alam gaib, ashol alam nyata, dan masa depan. Nèka, èdhâsarè tello' ka'dinto. Ma' bâdâ ala ashol sejarah. Kènto dân kaulâ sè sampèyaghi sejarah. Mungkin sebagian besar la ngaonèngè. Tapè ketika dikupas polè, ternyata parjhâlânanna pondok pesantren Syaikhona Kholil ka'dinto dâri A ka B, C, abâli polè ternyata ka A, B, C. Dâri C, abâli polè ka A, B, C. Mè' saka'dinto. Sosok Kè Fakhrillah Askhol, seorang Kè Fakhrillah Askhol sama persis akadhi è bâkto ghi' sowarghâna, ghi' bâdâna Kè Fathur Razi. Namun, perbedaan zaman dan keadaan itu yang membedakan. Bellessa, aladhinna, ngèngonna, pratènna. Sadhâjâ napa sè èkaandi' Kè Rosi bâdâ neng sosok Kè Fakhrillah. Kèng bhidhâna, Kè Rosi lo' aghâdhuwân toronan, Kè Fakhri bânnya' katoronan. Ka'dinto. Molaè Kè Rozi ka'dinto sè èkoca' Kè Fathur Rozi nèka, sè èkoca' Kè, dhâbuna Kè Abdullah, Ka' Rozi. Seorang sosok Kè Abdullah Sakhol sangat tabah, sangat kuat. Kasèdhâ'ân abana lo' molar, kasèdhâ'ân ummina lo' molar. Tapè è bâkto kasèdhâ'ân kaka' sè anyama Fathur Rozi, beliau lo' kowat nahan aèng panèngal. Anapa? Sakèng ajuwangngaghi Kè Fathur Rozi nyabâ' pondasi, lè'-alè', la-bhâlâ, neng bârâ', neng dâjâ, neng tèmor, neng lao'. Beliau manabi ngèrèm lè'-alè', mèkol bherrâs dhibi'. Mèkol mangkat dhibi'. Abâlânjhâin, ngèrèm, kabhutowan sadhâjâ Kè Rozi. Bahkan bânnè ghun coma tarètan teppa' Kè Rozi, bânnè ghun coma Kè Abdullah sè èèngonè, bânnè ghun coma Kè Holil Agi, bânnè coma Kè Lelur, Kè Fuad, Kè Faruk, Kè Zubair, Kè Moham, panjhennengngan manabi ta' parcajâ ngèrèng, parèksanè. Sadhâjâ Kè Fathur Rozi sè nyabâ', Kè Fakhri sè ka'dinto jhughân. Lè'-alè'è molaè dâri Kè Fakhrud, Kè Nasi, dân kaulâ, tan-tarètan sè è Lerpa', Kè Tafi, Kè Yud. Ka'dinto tata kabbhi. Sampè' sahèngghâna Kè Fakhri adhingghâl omor, ternyata rutinanna sè onto' nandinana dhibi' Pondok Pesantren Nurus Syadzili èpangghi 36. Sabulân ka'dinto 30 arè. Ngajhi bân arè talambâs dâri sabulân. Mon saarè sakalèyan. Ka'dinto nandinan sè aropa dâri beliau dhibi'. Padahal Kè Fakhri nanceppaghi pondasi-pondasi nandinana Kè Abdullah èlalampa'aghi. Majâgâ pondhuk-pondhuk, lembaga-lembaga, ajiyân kètab, ghi' lo' sholawatan, ghi' lo' hafsiyân. Dârina aladhin Kè Fakhri bânnè ghun coma pondhuk, bânnè ghun coma santrè, bânnè ghun coma alumni, bânnè ghun coma simpatisan, tapè sampè' Kabupaten Bhângkalan èladhin kabbhi bi' Kè Fakhri. Dhu, kaèlangan ongghu. Ca'na sabâgiyân orèng. Manabi dân kaulâ pribadi, bhender, wafatta orèng alèm, matèna alam. Kecuali bâdâ penerus. Dhâddhi, untuk penerus nèka la ampon jelas. È bâkto Kè Abdullah Sakhol wafat, Kè Fuad ngejjhit. Dhu, ka'ella dâpa' ka omor, mangkat langsung nyabis dâ' Kè Lilur. Taon 2008, ghi' bâdâ Kè Lilur. Kè Fuad langsung mator dâ' Kè Lilur, "Ya' dâ' emma, Ka' Lur? Ka'ellana la tadâ'. Adâ' remma rèya?" "Aè ghântè. Sapa sè ngghântèya?" Dhâbuna Kè Lilur, "Iyâ la ghântèyaghi dâ' ana'na ka'ella sè lakè' wa'-towa'an sè bâdâ è Dhemmangan." Anèka jelas dhâbu dâri Kè Lilur. Yang seharusnya waktu ka'dinto Kè Lilur sè sebagai penerus pengasuh neng Pondok Pesantren Syekhona Muhammad Kholil. Tapè dhâbuna Kè Lilur jelas, "Iyâ la ghântèyaghi dâ' ana'na ka'ella sè wa'-towa'an lakè' sè bâdâ Dhemmangan. Mon engko' la lo' bisa." Nah, nèka sè palèng tertarik kaulâ. Sè terakhir, "Mon engko' la lo' bisa." Dhâddhi, saamponna Kè Abdullah wafat, Kè Fuad mator ka Kè Lilur, "Dâ' remma rèya?" "Iyâ, bâghi dâ' ana'na ka'ella sè wa'-towa'an lakè' sè bâdâ è Dhemmangan. Engko' la lo' bisa." "Iyâ, Fakhri sè bâdâ, yâ, sè wa'-towa'." "Iyâ, Fakhri." Sapa sè bâdâ, iyâ jiyâ. Kè Fakhri mangkèn ampon adhingghâl, noro'aghi dâ' urutan sè wa'-towa'an, maka Khadim Ma'had Syekhona Muhammad Kholil, Kè Fakhruddin Askhol. Dâri omor, Kè Fakhrud dâ' Kè Nasi. Nah, saamponna dâri Kè Nasi ghu'-agghu', dân kaulâ ngala' dhâbuna Kè Lilur ghellâ' sè terakhir, engko' la lo' bisa. Karana mon bâdâ riwayat jhâ' kala' saparo, kala' pagenna'. Ta' ènggi? Mon èkala' saparo, kèng ngala' sakennyangnga dhibi'. Èkala' bun-budina tok, ngala' sakarebbhâ dhibi'. Dhâddhi kala' kabbhi. Iyâ sapa ana' engka' ella sè èdemmangan sè wa'-towa'an lakèng, iyâ jiyâ. Engko' la lo' bisa. Dhâddhi rekam bâ jelas, engko' la lo' bisa. Sè palèng poko' nèka inti dhâri kaulâ nyampèyaghi, ghi. Nèka. Bân nèka asli sejarah. Ternyata terulang polè. È bâkto Kè Abdullah mangku pondhuk pesantren Syekhona Muhammad Kholil, usiaèpon 35. 35 taon. Molaè taon 67 sampè' 2008, sekitar 47 taon. Saamponna 2008, Kè Fakhri atas dhâbu dhâri Kè Lilur ghellâ' dhâddhi penerus. È bâkto Kè Fakhri mamangku pesantren omor 36. Dhâddhi mon abahas masalah omor, justru sè po-seppo ghi' cè' ngodâna kabbhi. Kè Abdullah 35. Bân santrè ghi' lo' kadhi ka'dinto. Sè po-seppo ngaonèngè. Vakum pondhuk Demmangan, tadâ' santrè sè bâdâ kabulâ'ân. Itu pun mon teppa'na Kè Lilur bi' Nyi Romlah lo' duka. Mon duka, èlang kabbhi makè kabulâna. Dâ' sakalè. Nèka seppo-seppo alumni onèng nèka. Parèksanè panjhennengngan. Dhâddhi, Kè Fakhri 36 ngèntè nerrossaghi parjuwanganna Kè Abdullah, Kè Abdullah nerrossaghi parjuwanganna po-seppo sadhâjâ, molaè dhâri lalampana Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif. Kè Fakhri 2008 meneruskan pondhuk sampè' mangkèn, taon mangkèn 2022. Ka'dinto sepanjang 14 taon. 14 taon mungkin secara kasat mata kalakowanna orèng 30 taon èsingkat bi' Kè Fakhri 14 taon. Bânnè ghun coma pondhuk, bânnè ghun coma lembaga, sampè' Bhângkalan sè kottha salak bisa èobâ kottha dzikir dan sholawat. Nèka Kè Fakhri. 14 taon. Dan beliau adhâbu, "Engko' ngejjhos, Ror." Mon dâ' ghulâ ngolok ellon, bânnè Ror, ellon. Tan-tarètan dân ghulâ nèka kabbhi ngolok ellon. Kallon. Gara-gara lambâ' alè' ghulâ binè' lo' la', ka' kallon, ka' kallon. Lo' bisa ngoca' R, akhèr pas sè laèn lo' la' kabbhi. Pola lebur lon kellon. Engko' lon ngejjhos satèya. Ngejjhos kadhi napa, Ka'? Yo, èkalakowa kabbhi satèya. Ternyata dhâri dhâbu sè laèn, sè dâ' ghulâ dâ' ghito. Sè dâ' orèng laèn adhâbu lakar, Kè Fakhri. Serrèng adhâbu, "Engko' satèya èpamaksimala. Lagghi' molaè dâpa' omor 50, engko' istirahat total." Nèka adhâbu lakar, bânnè sèttong duwâ' orèng sè èdhâbuwi, bânnya' orèng. Bânnya' orèng. Bahkan ternyata kalender Kè Fakhri, kalender sè biyasa narèma undangan, nèka to' ètapangghi di antara sekian banyak tolèsan èpangghi undangan taon dâteng almanak kosong. Dhâddhi lakar la èkosongè, la lo' narèma. Nèka seorang Kè Fakhri. Samangkèn kadhi napa? Saamponna Kè Rosi wafat dhimèn èghântè Kè Abdullah. Kè Abdullah wa'-duwâ'ân sareng Kè Kholil Agi. Kè Lilur dhâng-sakadhâng bâdâ, dhâng-sakadhâng èlang, dhâng-sakadhâng tadâ', bânnya'an adâ'. Tapè sè kasat mata. Ta' ènggi? Sè kasat mata, pangètèngal. Secara batin, serrèngan bi' sè bâdâ. Kè Lilur. È bâkto Kè Abdullah negghu' pesantren, èbhârengngè bi' Kè Kholil Agi, sèttongnga sayap kanan, sèttongnga sayap kiri. Bergerak dalam kemasyarakatan Kè Abdullah, lembaga pendidikan pesantren Kè Abdullah. Kè Kholil Agi bersinergi maso' dhâddhi anggota dewan. Kè Kholil Agi ghento lambâ' anggota DPR Bhângkalan. Kè Kholil Agi, abâ'na Kè Imam. Ghento anggota DPR Bhângkalan. Ternyata taon mangkèn terulang lagi. Kè Fakhri wafat, saamponna Kè Rosi sèdhâ, èghântè Kè Abdullah. Saamponna Kè Fakhri sèdhâ, èghântè Kè Fakhruddin. Kè Fakhruddin sè mangku pondhuk pesantren, Kè Nasih sè bâdâ neng Dewan Perwakilan Rakyat. ABC abâli polè, ABC. Sejarah terulang polè. Dâ' remma Kè Lilur, èngghi la lo' jelas padâ bi' ghulâ. Sè jelas, sè palèng penting, engko' la lo' bisa. Sejarah terulang polè. Sampè' dân ghulâ neng akal bi' atèna kabuwâng. Oh, arèya berarti sè terlibat rè la kala Ollè restu dhâri Syekhona. Kaulâ sanèka neng atè. Arapa mè' bisa terulang polè sejarah? Berarti hadirra panjhennengngan sadhâjâ, bâdâna panjhennengngan sadhâjâ, dan kaulâ yakin, kènto lengkap ampon kalabân èstona Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif. Karena sejarah kènto terulang polè. Sejarah terulang polè. Karena ampon bâdâ sejarah è attas, yâ sapa ana' engka' ella sè wa'-towa'an, sè èdemmengan, yâ jiyâ ghântèna. Engko' la lo' bisa, nèka akan diulang-ulang. Sasuai bi' nama kaulâ, karrara yukarriru, èlang-ulang malolo. Bân dhân kaulâ mator dâ' Kè Nasi, dâ' Kè Fahrud, dâ' Nyemut. Kaulâ siap dâ' remma'a bhâi. Nèka la sejarah berulang, terulang. Kaulâ siap. Dâ' remma'a bhâi. La bâriyâ tugas napa'a bhâi. Dâ' kemma'a bhâi. Bâjâ napa'a bhâi. Kèng pokong sèttong, jhâ' pamaca kètab. Anapa mèlo endâ' maca kètab? Tako' faslun èbâca pasala. San èbâca fasala, masala ongghu lagi. Mon kèng laènna, torè, kaulâ siap. Jhâ' polè kaulâ andi' pengetahuan urusan main bola. Jhâ' polè kaulâ kèng andi' akadhi' kaulâ dâ' NU. Kaulâ dâ' NU bisana karo apenca', maka penca' kaulâ ghâbây NU. Kaulâ dâ' dhemmangan, adâ' polè kaahlian kaulâ karo andi' nyabâ, maka nyabâ kaulâ sè ètarowaghina ghâbây pondhuk dhemmangan. Adâ' polè. Mon la-kala kèng karo kadhu nyabâ sè èbâghi, nyabâ kaulâ èbâghi. Jhâ' sakèng bisa èporop bi' Kè Fahri, èporop bâri' la. Karna è bâkto arè Kemmès, Kè Fahri sèdhâ Sabto, Kemmès ka'dinto dhân kaulâ sè aladhin Kè Fahri, nèngalè, dhân kaulâ to'-koto' rop-oropan, tor rop-oropan, enjâ', dhâbuna Kè Fahri. Tor rop-oropan ka enjâ'. Nèka dhân kaulâ dhibi' pribadi. Èkoto'è bi' dhân kaulâ. Kèng sambi èghâjâ'è, tor èporop ka enjâ'. Dhâbuna Kè Fahri. Ternyata sebuah kejadian besar neng tempat ka'dinto sadhâjâna sudah ada percontohan dari masa lalu. Bahkan, ghellâ' non sapora. Panjhennengngan, cèpon dhân kaulâ termasuk, manapa dhân kaulâ mè' mator ka panjhennengngan termasuk sè maso' ka golongan sè kèngèng èstona Syekhona. Anapa? Sabâb jhâman lambâ', è bâkto Kè Abdullah mangko pesantren, ghi' adâ' santrè. Emmèk nèka ghi' tadâ'. Sanajjhâna bâdâ, ngangghuy aki. Kè Abdullah lambâ' adhâghâng aki, toman. Adhâghâng bâta, toman. Adhâghâng bibik, toman. Nèka Kè Abdullah lambâ'. Sejarah. Alhamdulillah, di waktu itu zamannya membutuhkan hal seperti itu. È bâkto jhâman mangkèn, alhamdulillah, èngghi bâdâ jhughân sè nerrossaghi adhâghâng, Kè Nasi adhâghâng jhughân. Cuman tidak seperti halnya dulu, karena zamannya sudah berbeda. Apa yang dibutuhkan zaman, di situlah ada yang dibutuhkan. Yang melengkapi dibutuhkan apa, di situ ada. Jhâman mangkèn, mong Kè Nasi dewan, ternyata kebutuhannya bukan DPRD, bukan Dewan Bangkalan, tapi Dewan Provinsi. Lambâ' Kè Kholil Agi DPRD, Dewan DPR Bangkalan. Mangkèn ten, mungkin kebutuhannya memang Kè Nasi kodhu bânneng Jhâbâ Tèmor. Mangkana kaulâ messen dâ' panjhennengngan, mon Kè Nasi, selama Kè Nasi ghi' kasokanè kaangghuy dhâddhi dewan, wajib panjhennengngan adukung sadhâjâ bân semangat adukung dâ' ka beliau untuk mensukseskan. Nèka dhân kaulâ. Èpakon Kè Nasi nèka, enten kaulâ èpakon Kè Nasi mon nèka. Kèng inisiatif kaulâ dhibi' nèka. Anapa? Sejarah yang mengulang. Kè Abdullah sinergi bi' Kè Kholil Agi. Kè Abdullah urusan pangajiân, urusan kètab, Kè Kholil Agi neng dewan urusan politik. Dan ternyata binè kaulâ dhâddhi binè kaulâ, bânnè dhâddhi binèna Kè Nasi. Binèna Kè Nasi, rajina Kè Nasi, dhâddhi rajina Kè Nasi, bânnè dhâddhi binè kaulâ. Rajina Kè Nasi ternyata pottrana Kè Imam, kompoy Kè Kholil Agi, dan memang makomnya beliau lah. Mè' bisa nga' nèka? Apakah ada skenario? Adâ'. Bâdâ karèna'an? Tadâ'. Nèka ajhâlân normal, sebagaimana mestinya mengikuti arus yang ada. Bayangkan, jhâ' sakèng apa rajina Kè Nasi dhâddhi binè kaulâ. Acarok malolo. Ontong binè kaulâ, èngghi teppa' binè kaulâ sè samangkèn, èngghi lo' èkaraji Kè Nasi. Bayangkan, mon pas binè kaulâ dhâddhi rajina Kè Nasi, seorang anggota dewan, tello' empa' binèna. Ternyata bukan seperti itu. Bânnè urusan makom nèka. Kèng urusan takdir. Urusan takdir. Dan ini realita nyata nèka, nyata ghânto. Dan samangkèn è bâkto Kè Fakhri adhingghâl, usia 50, setelah perjuangannya meneruskan almarhum Ki Abdullah selama 14 tahun, di usia 50 beliau wafat, dan sesuai dengan dhâbuna Kè Lilur, ya sapa ana' engka' ella sè èdhemmengan wa' towan lakèng, ya jiyâ ghântèna. Kè Fakhruddin dengan usia 44. Kè Abdullah 35, Kè Fakhri 36, Kè Fakhruddin 44 mangkèn omor. Dhâddhi mon abahasa usia, justru Kè Fakhrud mangkèn dhâddhi khodim sè palèng seppo. Karena Kè Abdullah 35, Kè Fakhri 36, Kè Fakhrud 44. Dan beliau, Kè Fakhrud, tidak sendirian. Bâdâ Kè Nasih, bâdâ Kè Ismail, bâdâ Ra Muhammad, bâdâ Ra Naid. Mon ghulâ la jhâ' ghi' bhittong. Ghulâ kèng la na'-ghenna', kadhâng bâdâ, kadhâng èlang. Èngghi serringan èlanga. Napa polè ghu-lagghu. Mangkèn nèka kèng la èpessen Kè Nasih molaè malem, sènga' jâgâ lagghu la jâgâ. Anèng la lo' meddhem sakalè, jâgâ malolo molaè malem la kèra. Mangkèn pakang, mateng ghi' cè' pakang. Tapè karena dibutuhkan dan ghulâ siap. Dibutuhkan untuk menyampaikan ponapa sè dhâddhi pamèkkèran dan ghulâ. Bân è bâkto Kè Abdullah aghâdhuwân pottra, Nyai Sumtin hamil rajâ, èsiapaghi duwâ' nyamana bi' Kè Abdullah, èsangghu kembhâr. Polana cè' rajâna. Ternyata san lahir sèttong lakè', èsiapaghi nyama duwâ', nyamana sèttongnga Fakhrillah wa Fakhruddin. Nyangghu duwâ', nyangghu kembhâr. Ternyata kalowar lakè' sèttong, akhèrra sè èbâghi Fakhrillah. Sala sèttongnga pottrana Kè Abdullah mator dâ' Abah dhimèn, "Apa-napa, Bah, mè' Fakhrillah kaadâ'?" Mon èsiapaghi duwâ', Fakhrillah Fakhruddin. Mè' Fakhrillah kaadâ', bânnè Fakhruddin kaadâ'. Dhâbuna Kè Abdullah, "Ka Pangèran ghâllu, pas ka aghâma." Mon la possa' dâri Pangèran ka aghâma. Mon dâ' aghâma kaadâ', apa sè èbâghi ollè dâri Pangèran? Fakhrillah ghâllu, baru Fakhruddin. Mon Abdullah kabulâna Ghustè Allah, mastè bangga dâ' ka Allah, Fakhrillah. Mon la bangga dâ' Ghustè Allah, Fakhruddin, mastè bangga dâ' aghâmana. Mon la bangga dâ' aghâmana, mastè bâdâ nasèhat, bâdâ nasè. Mon la bâdâ nasèhat, nèka kodhu aèlang-olang, bâdâ karor. Kèng lo' jelas karorra. Nèka filosofi asmana Kè Abdullah sè bâdâ è Dhemmangan, sè bâdâ pottrana Kè Abdullah sè bâdâ è Dhemmangan. Fakhrillah, Fakhruddin, Nasih, Karror, Fasoroh, Abdullah. Mon la kabulâna Ghustè Allah, Abdullah, Fakhrillah, bangga dâ' ka Ghustè Allah. Mon la bangga dâ' Ghustè Allah, Fakhruddin, bangga dâ' aghâma. Mon la bangga dâ' aghâma, mastè bânnya' nasèhat, bâdâ nasè. Mon bâdâ nasèhat, kodhu èlang-olang nasèhat, jhâ' sampè' pegghâ'. Bâdâ karror. Mon la èlang-olang, maka dhâddhi Abdullah, kabulâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Kèng karo sè terakhir ghi' bhuru, engko' la lo' bisa. Kènto' sejarah. Dhâddhi, mèlèn dân kaulâ ngatorraghi ka panjhennengngan, ashol sejarah, ashol alam gaib, ashol alam nyata dan yang akan datang. Kènto' sejarah sadhâjâ, bân dân kaulâ yakin akadhi parjuwanganna Syaikhona majâgâ pondhuk ka'dinto, parjuwanganna Kè Muntasor, parjuwanganna Kè Fathur Razi, parjuwanganna Kè Abdullah Sakhol, parjuwanganna Kè Fakhri, mangkèn èterrossaghi sareng parjuwangannaèpon Kè Fakhruddin Ashol, sè reng-bhâreng sareng sadhâjâ Bani Abdullah Sakhol, cor jhughân sadhâjâ alumni, simpatisan, panjhennengngan payakin. Jhâ' mangmang. Dân kaulâ yakin, panjhennengngan ka'dinto la ampon sè èpèlè sareng Syaikhona kaangghuy adin-ladin neng ka'dinto, bisa ngompaghi, bisa jâgâ, bisa ngembangngaghi dâ' kabâdâ'ânna lembaga ka'dinto. Bân insyaallah barokana dâri Syaikhona toron dâ' kabâdâ'ân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mong la nada kadhi ka'dinto, maka pidato la lobâr, saka'dinto dâri bâdân kaulâ. Mungkin sè parlo ètamba, sakadâr dâri bâdân kaulâ. Dân kaulâ saamponna ngaonèngè Kè Fakhri wafat, dân kaulâ ngarassa'aghi kesedihan, duka yang dalam. Mautul alim, mautul alam. Sèdhâna rèng alim, sèdhâna alam, kecuali sampè' bâdâ ghâghântèna. Nah, mangkèn ghântèna pon jelas, Raden Kiai Haji Fakhruddin Abdullah Sakhol. Nèka kaulâ termasuk orèng sè ngaonèngè bahwasana Ghustè Allah nèka lo' andi' Facebook. Ghustè Allah nèka lo' andi' Instagram. Ghustè Allah nèka lo' andi' WhatsApp. Mangkèn kaulâ lo' toman aserro neng WA, neng Instagram. "Ya Allah, Kè Fahri adâ' ongghu, ya Allah," lo' toman kaulâ. Mon aserrona kaulâ aserro neng dâlem sojud. Aserro teppa'na ngangka' tanang adu'a, ngèrèm Fatihah dâ' ka almarhum. Dhâddhi, kaulâ lo' aserro neng medsos. Karna Pangèran bânnè neng medsos. Pangèran bâdâ neng teppa'na dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ asojud ngadhep dâ' ka Allah, adu'a dâ' ka ajunanna Allah. Kaulâ lo' alarang dâ' ka ca-kanca, muhibbin, simpatisan, santri, alumni berkeluh kesah adâ' Kè Fahri. Lo' alarang, ten. Karna memang keniscayaan. Sèdhâna rèng alèm, sèdhâna alam. Sampè' bâdâ ghântèna. Mangkèn la bâdâ ghântèna. Molaè bâri' bâdâ ghântèna. Ngèrèng panjhennengngan rapatkan barisan, pasamangat, paistiqomah tanpa batas, ngabdi ngabulâ sampè' tontas, mangkèn masèttong dâ' Kè Fakhruddin Abdullah Sakhol selaku Khadim Ma'had Syekhona Muhammad Khalil, Demmangan Bârâ' Bhângkalan. Malar moghâ èstona panjhennengngan sadhâjâ, kaistiqomahna panjhennengngan sadhâjâ, kèngènga bâbâlessan dâri Ghustè Allah sè èlèbâttaghi kalabân barokana Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif, Syekhona Al-Walid Kiai Haji Abdullah Sakhol, Syekhona Kiai Fakhrillah Abdullah Sakhol. Lèbât ngabdi dâ' ka Pondhuk Demmangan, Pondhuk Syekhona Khalil, melalui Khadim Ma'had Raden Kiai Haji Fakhruddin Akhsol. Ngèrèng, padukung panjhennengngan, marèngè terros dâ' Kè Fakhrud. Nèka mangkèn panjhennengngan mangulang sejarah è bâkto lambâ' Kè Abdullah dhâddhi pangasuh. Lambâ' Kè Abdullah sobung nèka kènèngan. Lo' bânnya' kadi' nèka, Kè Fakhrud mangkèn bânnya'. Lambâ' Kè Abdullah dengan kondisi ekonomi yang sangat minim sekali, èbhârengngè Kè Khalil aghi karo beliau mampu bahkan melebihi kapasitas orang-orang pilihan yang biasa. Kè Abdullah lebih luar biasa polè. Dhâddhi mangkèn ngèrèng panjhennengngan tetep jhâ' aghânjhâghân dâ' Pondhuk Syekhona Khalil, dâ' majelis keluarga, kong-langkong dâ' Khadim Ma'had Syekhona Muhammad Khalil Demmangan Bârâ' Bhângkalan. Niyataghi sadhâjâna nyoprè ridhona Ghustè Allah, sehingga padâ kèngèng barokana para ghuru, para masyayikh, kong-langkong kèngèng syafaat Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, jhâ' sampè' aghânjhâghân dâ' Demmangan, urusan ghâbuna Kè Nasi ghi' bhuru, rutinan-rutinan sè nan-dinana Kè Abdullah nèka èterrossaghi sareng Kè Fakhri, Kè Fakhri mangkèn èghântè Kè Fakhrud, maka èterrossaghi sareng Kè Fakhrud. Urusan nan-dinan dâri Kè Fakhri, lerres dhâbuna Kè Nasi ghellâ' èbâghi neng anggota majelis keluarga sè bâdâ, mangkèn ètantowaghi, èrembhâghâghi, èmusyawaraghi di antara pangasuh bân khadim ma'had sareng majelis keluarga Pondok Pesantren Syekhona Muhammad Khalil Demmangan Bârâ' Bhângkalan. Dhâddhi kaangghuy sè Pangkal Pinang, Banjarmasin, Pontianak, Malaysia, napa nyamana polè, Balikpapan, Samarinda, Bangka Belitung, nèka sadhâjâ, semua yang sudah dilakukan beliau-beliau nèka lo' pegghâ' ghân ghânto. Tapè terus lanjut hatta ila yaumil qiyamah, malar moghâ manfaat barokah. Amin ya rabbal alamin. Wa akhiran wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.